Hello Philippines, shout out sa buong mundo. Grabe oh, laro ng Mavericks at saka Boston. Grabe talaga yung bakbakan nila. No pa, nag-agto dulang ko sa may sapa kagi nangita katambo. Shout out gid sa overseas worker kay Tupong. Na bakod ni si Tupong. Permi lang perdia Team Dallas na tonto aw. Kid tad lang to katambo kag magtula. Laktan mo to kadang tagabang karon. Piho, solve duman kon. Aw. Ginpor don sa dason. Grabe mabudlay do da mabawi. Grabe sandagid man ka askog. Galibog maulo ni Dongka kag ni Irving bla. Kag nga coach nga si Jason Kidd.